Ay, entra. Che, ¿hay uno que está roncando? Sí, mi papá. Deja, ey, escúchame, no hay nada más sagrado que el viejo. Olvídate, si el viejo ronca porque está cansado, ¿arranca o no arranca? El viejo tiene escape libre. Escúchame, Sí, sí. acércate con el joystick, acércate, lo queremos escuchar más. A ver, para.